Evet, şu anda Murat Başçavuş hamsiyi çekiyor. Hamsi yok burada, gözünü seveyim. Ya ayıp olur buna hamsi denilir Ama mi ya? bizi küçük düşürüyorsun hamsi gibi. Bu ufak. Bu ufak. Ona yukarı çek. Hani şey Getir getir. Evet, şu anda hamsiyi çektik. Karadeniz'deyiz. Hamsi topluyoruz. Bu da hamsi değil mi? Evet, diğeri de büyük hamsi, görüyorsunuz. Muhteşem. Yukarı abi yukarı.